тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым. Амыр-менди, мээң адым Чинчилиг Баазаң. Бөгүнгү чырыдар темавыс – төргүл-төрел харылзаалар. Тыва чон төрелдежип чурттаарын ам-даа салбаан, үш ада чедир бот-боттарын кагбас, эдержип, төрелдежип чоруурлар. Ынчангаш төрелдежип чурттаарын тыва өг-бүлелериниң онзагайы кылдыр демдеглеп турар. Ол дээрге салгал дамчаан ужур-чаңчылдарның бирээзи. Тывалар төрелдерин хан төрел, чоок төрел, ырак төрел азы элеге төрел, чурт төрели деп адаар. Ада төрели хан дижир. Ада кижи уругнуң чаяакчызы. Ие төрели хүн төрел, чүге дизе чаш төл иезиниң иштинге тыптып келгеш-ле, ооң-биле хини тудуш өзүп доругар. Тыва чаңчыл-биле алырга, өгленишкен соонда аныяктарга база төрелдер тыптып келир. Ол дээрге каты – кат-ие, кунчуу – бээ, кени – күдээ, бажазы, чаавазы, честези деп, чуржузу деп адаар. Ук сөстерниң аразында диалект сөстер бар. Чер-чер аайы-биле оларны аңгы-аңгы адаар. Оон аңгыда тыва чонда чурт төрели деп билиг бар. Ында ханы утка сиңген. Кожа келбээ аалдарның, чаңгыс суурнуң, кудумчунуң ажы-төлү кады деңге төрүттүнүп, кара чажындан тура ойнап өскеш, оон аңгыда тыва чонда чурт төрели деп билиг бар. Ол дээрге кожа келбээ аалдарның ажы-төлү чаңгыс суурнуң, кудумчунуң, чаңгыс чер-чуртка төрүттүнүп, эжи-өөрү-биле кады кара чаштан тура ойнап, эки-бакты үлежип, өзүп, бот-боттарынга өөренип, эш-өөрүн чоок кижилер кылдыр санап, төрелзиреп эгелээри. Бо чаңчыл, чурт төрели деп билиг амгы үеде үнезин чидирбээн. Дыка хөй тыва чон удур-дедир чалажып, байырлалдарда ажыг-шүжүүн үлежип, өг-бүлези-биле кады деңге эдержип, ажы-төлүн эдештирип, эки-бакты үлежип чурттап чоруурлар. Бак төрелдиң орнунга хары өске кижи дээре деп үлегер домактың укталганы база чурт төрели деп билиг-биле холбаалыг чадавас. Тыва чон тос ада чедир төрелдежип эдержиир, ында ханы утка сиңген. Ооң ужуру хан төрел, чоок төрел аныяктарны өглеништирбейн, ук ызыгуурунуң салгалдарының арыг ханныг болурун күзеп, ону сагындырып өөредип турары. Ие төрели мөңгүн, ада төрели алдын. Тыва чонум төрелзирек ужур-чаңчылдыг. Бот-боттарывысты төрел тыртып, камнажып, каашпайн, эдержип, демнежип, чагыг сөстүг хүндүлежип чоруулуңар. Бөгүнгү дамчыдылганы доозуп тур бис, ужурашкыже байырлыг. Тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым.